1 wä cuɔ̱ŋ kä 4. Diit Cio̱k 22, 128, wä cuɔ̱ŋ kä 4. Nɛy tin ci rɛl kä köp bikɛ bä kuɛn, Stephen Tolaj Both kɛnɛ Simon Thɔl Tut. Bikɛ rɔ cu go̱r kɛ nɔ. Aleluya. Gɔaa kɛ ɣöö ci dɔ̱ŋ ci tet kɔn diaal dɔ̱ŋ ci kɛn thiäŋ kɛ buɔkni. Bi raan rɔɔdɛ cu pal piny kɛ ɣöö banɛ kuɛn mɛ guɔ̱ɔ̱r. Kuɛn nan banɛ jɛ kä pek ɛ wan. Kä dit puɔ̱nyɛ kɛnɛ pan. Biɛ kɛ ben jɛ kä dit 156. Bɛ cuɔ̱ŋ kä kath bäkɛl. Tha̱a̱nydɛ kiɛ biɛlɛ. Pal kɛ kui̱ lunyä nath jɔk. Mëë ci Kuoth Nhial pɛɛc luɔc kä Dhayɔn, cuɛ cät kɛ mi läk nɛy ni läk ikä. Cuakɔ tuɔ̱k dɔl, kä cuakɔ diit tɛth luaac kiɛt. Kä cu do̱r tin kɔ̱ŋ ruac wä kɛ i̱, ci Kuoth Nhial kɛ lät kä ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Ci Kuoth Nhial kɛ lät kä ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Kä cu lo̱ckɔ tɛɛth. Rui̱cni kɔ gɔɔy mëë tekɛ kɔn ni wal lo̱k Kuoth Nhial. Ce̱tkɛ waŋ pi̱i̱ni mi lo̱ny kä Nɛgɛb. Kä nɛy tëë piɛth kɛ mer bikɛ bɛl ŋer kɛ tɛth lɔaac. Kä nɛy diaal tin jäl kɛ wiee, tin jäl kɛ kuay ti wa piɛth, bikɛ ben cieŋ kiɛtkɛ dit tɛth lɔaac a kap kɛ wuɔth ben. Ti̱ti̱ kɛ riɛt Kuɔth. Aleluya. Wa banɛ jek bä ce̱tkɛ min ca lar lät pal. Kuëndan rɛwdɛ jɛn Baibol dit bä. Baibol dit Ciök 128. Pecdɛ pec 574. Jɛn 128 bäth 1 wä cuɔ̱ŋ kath 6. Mi ciɛ jek banɛ ku ɣɔɔ. Ok. Tha̱a̱ŋdɛ kiɛ biɛlɛ. Kuoth a kɛ cieŋ mi ŋäth ji̱ kɛ Kuoth. Kuoth a kɛ ram mi luth Kuoth Nhial kä kääp lueekɛ. Bi cam ni mi ci la̱t kɛ tetdu. Bɛ gɔaa kɛ ji̱, kä bi lɔcdu tɛɛt kɛ jɛ. Kä bi ciekdu cäni kɛ jiath mi kui̱ dɛy kɛ ciëŋdu. Kä bi gaatku cäni kɛ kar jiath ɔlip kä kɛ tok ëëdu. Ɛn nɛmɛ ba jɛn puɔ̱th in ba puɔ̱th ram mi luth Kuoth Nhial kɛ ciöt Yecu Kuäär. Mi ca gua̱th kɛ kui̱ palä. Ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ mi nan ni kä gat col. Kɛ ta̱a̱n ca ji̱ mi kɔn dee kɔn pal kɛ jɛ kɛ pal kɔn kɛ dup da̱ŋ rɛw. Kɛ ta̱a̱n jiɛn kɛ nyimanan kɛnɛ mätdä ni kui̱ yiëër cikɛ ben rɛy wec mi tekɛ jiɔam rɔ̱diɛn tekɛ pi̱t ti kɔ̱kiɛn. Banɛ pal bä kup tur cuŋnikiɛn ba mal kiɛ pi̱t ti bi kɛn kɛ math kiɛ jiɔam mi bi kɛn nyuur thi̱n. Derɛ pa̱a̱r kɛ jiɔam ɛ jiɛn kɛn thi̱n. Kɛnɛ ta̱a̱ buɔ̱ŋni ba bä loc kɔn. Nɛy da̱r rɔ bikɛ cu pal ram mi nhiam mɛ Gɔdin Bi̱i̱l. Mɛr Nyathɔk bɛ cu pal kɛ nhiam kä kɛ kɔrɛ bi Jɔ̱ɔ̱n, Reverend Jɔ̱ɔ̱n Palɛ Col bɛ cu bä pal. Ɛ jɛn mi rɛl gɔɔydɛ rɔ päm tëëk kɛ mɛ dɔɔraar Kuoth in tëëk kä tëëk nɛɛkɛ. Ci lo̱c kɛ tɛɛth kɛ ran gua̱di̱n kɛ ɣöö ci ɣöö jakä bak ni min wär wun kam ji̱ dueer kɛn ji̱ cuŋni. Cakɔ but kɛɛl kɛ ji̱ ji̱n Kuoth la Kuotha kɛn tɛmɛ cakɔ nyaŋ thiaŋ gua̱di̱n cakɔ lɛl i̱ cop kɛ ji̱ kɛɛl. Cakɔ ben rɛy dhuaar ɛmɛ gua̱di̱n ce̱tkɛ riet in ca lat in wän ɛn ɣöö ca i̱ ciöl rɛy dhuaar ɛmɛ ji̱n Kuoth la Kuoth malä. Kuoth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. A nɛɛku cɔl gua̱di̱n ɛn ɣöö ba puɔ̱th in di̱t ni jɛn mi leny dɔɔr gua̱di̱n ba bɛ ba̱ny rɛy dhuaar ɛmɛ. Tin diaal in kɔn in ca lat gua̱di̱n ji̱ cieŋ ɛmɛ kɛ kui̱ tɛth lɔaac kɛnɛ kui̱ puthä. Ca kɛ ŋa̱c in ɣöö cikɛ wä gɔɔyä gua̱di̱n kɛ ciöt in Jesus. Ci nyakumɛ ja̱a̱l gua̱di̱n kɛnɛ määtdɛ. Kɛ ɣöö ciɛ lar in nhök kiɛ muc mi duŋdi̱i̱t mi cia rɔ nhɔk rɛy yieenikun gua̱di̱n kiɛ rɛy tëëkädun. Ɛ muc mi duŋdi̱i̱t ce̱tkɛ riet in ca lar gua̱di̱n. Ɛ rɛy ruaacni Kuɔth. Ci nyakumɛ nööŋ rɛy wec ɛmɛ. Kɛnɛ määtdɛ bikɛ gua̱ni kɛnɛ mani gua̱di̱n bi kɛn kɛ ben guil. Jakni tur ciöknikiɛn gua̱di̱n jakni jakä mal rɛy wec ɛmɛ. Tin diaal in bi kɛn kɛ lat rɛy dhuaar ɛmɛ gua̱di̱n ɛ kɛ la nyin tɛt kɛ lɔaac ce̱tkɛ riet in ca lar in wän ji̱n Kuoth la Kuoth maräda. Ɛ täämɛ nɛmɛ Kuoth Nhial bi te kɛɛl kɛ kɛ. Jesus. Bi te kɛɛl kɛ jiɔam ɛn daan ɛn tekɛ thi̱n rɛy wec ɛn wanɛ kɛ ɣöö jiɛn kɛ rɛy jiɔam mi gɔaa. Kɛ ɣöö wec mi lɛ nɛ ya lar ɛn ɣöö gɔaa jiɔamdɛ. Jiɔam ɛn cikɛ ben thi̱n kuäärä Kuoth biɛ pa̱a̱r kɛ riɛmdiɛn. Ji̱n kuäärä Jesus. Kä ji̱n bä pi̱w tin kɔn ɛn maath kɛn kɛ bikɛ puɔth bä gua̱di̱n kɛ riɛmdiɛn. Kɛ ɣöö pi̱w tin ci kɛn kɛ ba̱ny piny ce̱t ɛmi kɛ pi̱w ti gɔw. Kuäärä Kuoth ɛ täämɛ bi te kɛɛl kɛ kɛ. Cakɔ ben rɛy dhuaar ɛmɛ kuäärä Jesus bi tur ciöknikɔ. Kɔn ja̱a̱k diaal ɛn ca cɔɔr rɛy dhuaar ɛmɛ biɛ jakä mal. Tin diaal ɛn go̱o̱r kɛn kɛ gua̱di̱n kɛn ji̱ dhuaar ɛmɛ kuäärä Kuoth kööci kɛn i̱ cual thi̱n ɛ kɛ ci bak ji̱n Kuoth la Kuotha. Tin kɛɛl kɛ kɔ gua̱di̱n ŋä bakɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Cakɔ lo̱c kɛ tɛɛth Kuoth Nhial kɛ ɣöö cakɔ nyaŋ thiaŋ ɛmɛ cop kɛ ji̱ kɛɛl riet diaal ɛn ba lat ŋa̱c kɛ ji̱ ɛn ɣöö cikɛ wä gɔɔyä ni mɛn daanɔ ŋot gua̱di̱n. Ɛ täämɛ bi te kɛɛl kɛ kɔ bakɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Cakɔ cuey tuk gua̱di̱n rɛy dhuaar ɛmɛ kɛ ciötdu. Cakɔ juey tuk gua̱di̱n rɛy dhuaar ɛmɛ kɛ ciötdu. Tin diaal in ba rɛy dhuaar ɛmɛ Kuoth Nhial. Ɛ kɛ wä gɔɔyä kɛ ciötdu kɛnɛ ciöt Gatdu mi la kɛɛlɛ. Kuoth mi duŋ kɔc lɔaac kɛ diɛɛr kɛnɛ päl kä dueeri cakɛ ji̱ la lɔc tɛth gua̱a̱ra. Kɛ cäŋ mɛ kɛ ci ji̱ gua̱l kɛ̈t ti lo̱ckiɛn tɛth. Kɛ ben nya kumɛ luny dee jɔk gua̱a̱th in ci gaat kɛ wä ja̱l thi̱n kɛ kui̱ da̱kä wecda. Ŋäc kɛ jɛ gua̱a̱ra gua̱a̱th ɛ ken rɔ nyoth. Ji̱ Kuoth Nhial mëë ken kɛ bi Yecu Kritho wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Jakä ciɛ cop ni kɛ ciɛ mëë lar. Cakɛ dee cop bakɛ wä gua̱n ɣɔ̱kiɛn kä cäŋ i̱ Yecu Kritho. Min cɛ dui̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ni bo̱o̱r kɛ ni ca̱a̱r kɛ ni luaal cɛ kɛ mat. Täämɛ cakɔ tekɛ kuay ti wä rɛy nɛy ni bo̱o̱r, kuay ti rɛy nɛy ni luaal. Gua̱a̱r kä ci nɛy ni bo̱o̱r ben wi̱i̱da. Täämɛ cɛ la tɛth lɔaac gua̱a̱r. Cɛ jɔc ɛn ɣöö Yecu ɛ Kuäär Nhial kɛ ca Kuäär kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ. Min kɔk la thiec nhiamdu gua̱a̱ra. Ɣöö tɛth lɔaac ca lar cakɛ rɔ mat kɛ i̱ lo̱c kɛ tɛɛth gua̱a̱ra kɛ kɛɛl. Tin ca thöp nya kumɛ ŋa̱ckɛ jɛ gua̱a̱ra. Ɛn ɣöö puɔ̱th bɛ kui̱ raan mi gɔ̱a̱la. Täämɛ ci nya kumɛ gua̱a̱ra cɛ ti di̱t ni kɛn cɛ kɛ la̱t rɛy dhɔaar ɛmɛ. Ti nyal kɛ jɛ ɣöö ka̱n kɔn la̱t nyit ti nhiam. Dil kui̱ nyit ni dee jɔk. Ci nya kumɛ nɛ bɛ la̱t kɛ jɛn. Cɛ gua̱n ka̱m raar kä thiec ji̱n gua̱n jiäkni. Mëë ca lät ɛ kuäär ni Thalpa rɛy rui̱c mi jiääk. Ci gua̱n bɛ raar te mɛ gua̱a̱ra cɛ ben. Cɛ ben rɛy dhɔaara nɛmɛ kuäär nɛmɛ dhɔra te ni thi̱n. Nya kumɛ i̱ la̱t nɔmɔ rɛwdɛ. Nya kumɛ cɛ gua̱a̱th tɔ̱ cɛ gua̱n kɛnɛ gan man kɛ man i̱ cɛ la̱t. Kɛ ciɛ man i̱ diaal kɛ bikɛ tɔ̱ thi̱n. Ji̱ Kuoth in gɔaa ti ti kɛ ti bum ni kɛn gua̱a̱ra. Duŋdu ɣöö tɛth lɔaac ca la̱r ji̱. Bi kɛ ɣöö ba lɔ nhiamdu kɛ ɣöö bi tɛth lɔaac in gɔaa bɛ la duŋdu. Kɛ tin kɔn in ci tɛth kɛ lɔc nath kä ca go̱r ɣöö dee nya kumɛ kɛ jek. Gua̱a̱ra ca lɔ nhiamdu kɛ ji̱n bi duɔ̱ɔ̱p lɛp ji̱n kɛ cɔpdiɛn kɛ nya kumɛ. Ca nya kumɛ ca ben nɛmɛ ca puɔ̱th gat ba cɔl Nuäär. Kɛ ben i̱ ben kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛ ni̱n ti lät nya kumɛ ti thi̱n ɛ kɛ gua̱th te Nuääri kɛ thi̱n. Rɛwdɛ gua̱a̱ra ca nya kumɛ ca ka̱m ɣöö dee muthuliyɛ dee jek rɛy dhuaar ɛmɛ kɛ la̱t in cɛ la̱t. Muthuliyɛ nɔmɔ gua̱a̱ra bi nya kumɛ moc puɔl pua̱ny kɛnɛ däman mi la gua̱n gankɛ tin ca rɔ jek kä ca rɔ kuɛn kä ca kuɛn mi nyɔk ɛ lök ɛ gua̱ni. Gua̱a̱ra bi gaat nya kumɛ tekɛ puɔl pua̱ny tin cɛ ba̱ny piny. Gua̱a̱ra bi nya kumɛ kɛnɛ gua̱n gankɛ bikɛ ja̱l ɛ mal. Rɛy duɔ̱p inan cikɛ ben kɛ jɛ ka̱th gua̱th diaal bikɛ ja̱l thi̱n kɔn nɔrɔ diaal rɛy dhɔaara. Bikɛ ja̱l kɛ mal kä bikɛ lo̱c jak kɛ mal kä ba gat kɛn jak kɛ mal. Kä ti gua̱a̱ra ci ni kɛ thiec nhiamdu. Yak yɛ thiec gua̱a̱ra kɛ ɣöö kuak tin la kuak nya kumɛ. Tin ci nya kumɛ kɛ rialikä. Bi nya kumɛ gua̱a̱ra bi jakä ci kuakɛ ci wä bak rɛy dhɔaariɛn. Ba kɛ nyuɔth cieŋ cieŋ mɛ jɔɔcɛ. Kä ci nööŋ man kɛn gua̱n kɛ jɔɔc täämɛ gua̱a̱ra. Ɛ kuak nya kumɛ lät kɛ mal rɛy dhɔaar ɛmɛ. Kä nya kumɛ muɔcɛ kɛ puɔl pua̱ny. Mi bɛ la̱t ɛmɛ bɛ rep kɛ jɛ. Kɛ bɛ ti di̱t ni kɛn mɔ lät kɛ Kuoth Nhial ɛ piny jakɛ ti thiec nhiamdu. Kɔc lɔaacdɛ kɛ pal ɛmɛ kɛɛl täämɛ. Min cakɛ ben kɛ jɛ ca te lɔaac ben nyäl nhiamdu. Gua̱a̱ra kä di̱n tin bi la̱t ji̱n kɛ kɔn. La̱t ji̱n ɣöö mi ci raan car luɔcdɛ duŋdu. Ti riak ɛ car gua̱a̱ra kä luɔcdiɛn lɛ duŋ nyi Kuoth Nhial. Ji̱n thiec nhiamdu kɛ ciöt Yecu la Kuäär. Big gun.